Je, d'ici, saute au-dessus des taupinières, Cassel, Mondéca, Montnoir. Vers la frontière belge, à Abel, j'achète ma bière à la ferme chez M. Cuvelier sur le bord de la grande route de Popringe. Un casier vert de Hommelby, un casier noir de Westman Triple. Je reviens je rentre. Comme assis sur la banquette arrière du nord, je vois les collines d'Artois comme autrefois de la Ronde. Pousse le palais de la Marelle, traverse la chaussée Brunehaut, axe est-ouest, d'Arras à Boulogne-sur-Mer, sur l'apophyse vertébrale des collines, raies de sang, laissées par les muscles déchirés de la reine, effacées par les roues. Milliers d'automobiles qui filent en vaporisant des gaz, le vent de la Manche, de Stella-Plage, du sud-ouest, balaye aussi tout ça, les restes d'Hypérite, les restes de Grisou vers le nord, dans la toile trouée des moulins et dans les peupliers blancs, frissonnant le long de la route, et la gage a produit des déformations. Celui que j'aime s'est élancé vers le ciel, mais sa chevelure d'épinoche sème les poissons argentés vers le nord de Rochef. Mais la racine au sud, vers la chaleur de la terre, 1 degré de plus, tous les 33 mètres, les mineurs tassés dans les périmausolées avec les os blancs des jeunes hommes de Dixmude, de Vigny, de Kemmel, le savent. Les nuages défilent vers le nord, comme une limaille métallique attirée vers le pôle des aimants. Un autre jardin des amants de Virginie ou Boré fait tournoyer le tout dans les 7 directions de la cosmologie Navarro. Nord, sud, est, ouest, haut, bas, l'en-dedans, le cœur, l'ombre est toujours du côté du nord quand je descends de Lisbourg à Gand. À Lisbourg, c'est le petit gerbier des roseaux de la Lys, un trou noir d'eau noire qui descend vers Gand, vers la Thème-Saint-Martin, vers la pâture verte de l'agneau mystique des frangins Vanek. On croise un pêcheur à la ligne, un peu frère des pêcheurs en robe de lin blanc du tableau. Il, de ses gros doigts agricoles, pétrit des petites boulettes rouges dans la pâte mystique, le sang de l'agneau pour les brocher les percos et les tanches de la Lys. Sur ma gauche arrive l'Escaut vibrant sous les trains de péniches de tournée, roulant vers la Zélande, vers l'île de Johan et de Thyn, s'allongeant sous l'immense pont de Zierikzee. Le Nord existe depuis le commencement des temps, pas l'Occident créé par le Drakkar d'Éric le Rouge, révélateur du globe, ou les caravelles, la colombe. Le soleil s'écroule dans la mer, coulée rouge de fonte au couchant, cauchemar futur climatisé. Dans le givre, à l'est, la résurrection flamboie. Même à l'extrême nord, je relève la tête pour voir un autre nord des étoiles, gelé, tout ça, d'ici, de ma cave calcaire, ici, sous les ruissellements de la pluie s'infiltrant goutte à goutte pour jaillir, puis artésien, roc, frappant l'imagination du docteur Faustrol. L'enfer était ce jour-là en Artois, crachant
cravachant la toile crue avec la salive du cobra à 3 têtes, Amsterdam, Copenhague, Bruxelles, alors que Christian d'Autremont, venu de la plaine, s'égare au nord, dans les neigeux logogrammes de Laponie express parmi les visions fraises sauvages de Knut Hamsun, les cathédrales cristallines de Tarjei, Vesas, oh Matisse. Et oh Matisse, la toile, dans la force te donne un dénuement inouï. Inuit, transformant une lamelle de l'art en patin de luge. Le sang de l'ours polaire bouillonne sous une lourde fourrure blanche. Le nord est dans le ciel d'acier, les souffles sont purifiés dans la neige saturée de plomb poudreux comme le cercueil de l'ours transporté dans le vent per ipsu quo ipso in ipso. Les déchirures de la voûte coagulent les ectoplasmes. Mes morts m'attendent là-bas. Now unto God. Bird, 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 bird is the word. Everybody's heard about the bird. Dodo, pigeon migrateur, elme noire, chevalier à ailes blanches, oiseau bleu, colombe versicolore, grand pingouin, ara glauque, pétrel de Sainte-Hélène, grèbe roussâtre, pic impérial, cormoran de Pallas, pélican de Nouvelle-Zélande, étourneau de Bourbon, foulque des Mascarennes, tétra de Bruyère, aigle d'Ast, ibis de la Réunion, courlis esquimau, engoulevent de la Jamaïque, tadorne de Corée, arbre austral, eider du Labrador, oie géante d'Hawaï, canard de Maurice, huîtrier des Canaries, tourterelle malgache, troglodyte des Antilles, autruche d'Arabie. Vos noms ne sont pas gravés dans la pierre. Il n'existe pas de monument à la gloire des espèces disparues, pas de flamme à ranimer pour l'oiseau inconnu, pour les volatiles envolés définitivement. L'argent n'a pas d'odeur, mais le mazout empesté sur les plages et les charognes puent. Les oiseaux ne se cachent pas pour mourir. Eux aussi passent au four et leurs os broyés, tamisés, deviennent de la farine animale. Les anges innocents, zombies crucifiés par la modernité, rampent, englués dans la sombre marée montante. Les champs de la nuit s'étendent sous les nuages difformes. Par les trouées noires se glissent les braises naines d'étoiles, étoiles de saltimbanque. Et Arthur Rimbaud essaye de s'endormir dans l'herbe douce du bas-côté, malgré le bruit des mobylettes, les ouvriers du poste de nuit à Biage-Saint-Maur. Le pourtour de la lune est barbouillé de jaune au creux. Les pinceaux pointus des peupliers strient la voûte opaque des cieux. Le transformateur ronronne et Blaise Pascal, dans le rond lumineux du réverbère public, frissonne au vent du nord. Le fond de l'air effraie les philosophes en visite, Bavière et Froid.
Les interminables pluies de l'automne pilonnent les jardins. Le silence et la boue recouvrent les sentiers de la nécropole. Les morts sont mouillés. Et Fyodor Mikhailovitch Dostoïevski se passe la main sous la barbe en fixant les cartes de son jeu. La buée couvre les vitres de ce bistrot de Lozingen. L'églantine et le sorbier des oiseaux, et le sureau, et l'aubépine, et l'osier, et la ronce mélangés inextricablement le long des rails luisants de la voie. Et Jack Kerouac colle son front sur la vitre du compartiment. Les rafales du vent de la course giflent les fourrés épais. Prochain arrêt, gare de Beuvry. Accroupi dans la poussière, le charbon, les cendres, le gamin remplit un seau en plastique, verse de l'eau, touille et coule les pâtés. La plage est loin. Et Vincent Van Gogh s'est assis sur un banc dans l'abribus. Il murmure entre ses lèvres quelques versets du livre de Job, en attendant le bus de courrière. Mer du Nord. Avant d'arriver en vue des vastes plages de sable fin, la voiture traverse l'immense plaine flamande, les champs et les prés. En alternance, pluie et soleil arrosent la terre arable, faisant grossir ensemble les betteraves à sucre et les bitches à frites. Tout au long de la route côtière de La Panne à Ostende, les vaches regardent passer les autocars, les touristes du Troisième Âge. Dans les estaminets campagnards et les fermes trapues, des hommes joviaux sont attablés devant une bière ou un verre de genièvre. Les marins pêcheurs et les cultivateurs bavardent calmement, tandis que tournent les ailes des moulins et les pales des éoliennes. Les mangeurs de pommes de terre de Vincent Van Gogh font la queue devant le néon jaune au comptoir du Fish and Chips. Les paysans en bottes de caoutchouc pataugent dans la terre boueuse ou dans la mer étale, ramassant les patates ou les crevettes. Au bar du PNN Cup, Constant Permec, Paul Delvaux, Léon Spilliard et Marcel Broodhart jouent aux cartes. James s'en sort et les observe. Sur la digue, en face du casino, on a inauguré la sculpture monumentale représentant Fer et Grignard en compagnie d'Arnaud Hitchens. Dans une cabine en bois coloré, une corpulente baigneuse aux airs de Cicciolina se sèche et se rhabille en se cognant aux parois. Même rangée, dernière cabine, avec volupté, deux adolescents gémissent de concert, se caressant longuement, langue contre langue. Assis dans le sable sur des serviettes, les membres de la famille Van der Merch au complet mangent leurs tartines de pâté maison. Maman Van der Merch mastique et se demande ce qui se passe à l'intérieur de cette cabine. Soudain, son visage devient tout rouge. Des grains de sable apportés par le vent crissent entre les dents de Petche et Metche. Il les avale avec les cornichons verts. Pour l'enfant que je fus, la mer est au nord ou à l'ouest,
jamais à l'est. À Malo-les-Pins, j'avalais l'Osaillon. C'était un siècle de charbon avec des locomotives à vapeur, des compartiments fumeurs ou non fumeurs. Fumée dedans, fumée dehors. Scaferlati, paquet bleu, gris ou rouge. Mon père roulait, mon grand-père roulait. À Dunkerque ou à La Paille, c'était le bon air. Pourtant, ce jour-là, nous fîmes le trajet en automobile. Avec la marmaille, les pelles et les seaux, le train, c'est compliqué. Enfant candide, assis sur une chaise paillée à l'arrière d'une camionnette, le cœur écarquillé, le jour des toutes premières fois. Premier voyage en moto, premier pas sur le sable, premier paquet, premier bain de mer, première place, première nudité publique. Maintenant, on a des sièges spéciaux obligatoires pour les enfants. Ne pensez pas qu'un jour le train roulerait sous la mer. Eurostar, bleu, blanc, jaune, enterré sous le sable et le calcaire, sous les eaux du détroit, sous les cars ferries de la concurrence. Un dimanche, au seuil adolescent, dans un radio crochet, nouveau rythme, nouvelle mode, jeunes gens en blue jeans et blouson. Un duo qui reprend en chœur marin. Enfant du voyage, ton lit c'est la mer, ton toit des nuages, été comme hiver. Souvenir. Le transistor en plastique jaune citron radiola sur lequel je capte les radios pirates émettant depuis des cargos en mer du Nord. Your all-day music station, Radio Caroline, Radio London, Radio Veronica, bruit des ondes et des vagues mixés sous les draps. Un an plus tard, c'est l'Angélique Dylan qui soufflera dans le vent des nouvelles de la fille du Nord, la fille aux cheveux d'or. Ma vie à deux. Au commencement, je ne l'aime pas encore. Je ne l'aime pas. Elle est hors de ma connaissance. Elle n'est pas là, ici. Elle est vivante, morte. Ensuite, elle me caresse la joue. Je vis pour la contempler. Elle est magnifique. Son visage a tout l'éclat. Tout l'éclat. Tout l'éclat. Ses yeux et sa bouche. Un doigt sur le menton. Je ronronne comme sur le doigt brûlant. Elle dit d'une voix résolue qu'elle m'aime. C'est ma chérie, amie, maîtresse, amante, adolescente. Elle me caresse le menton. Le reste, elle ronronne. Les bouches sont tièdes derrière les lèvres. C'est étrange. La maison, l'homme, la femme, le désir. La maison, un vaste divan de cuir, un sofa affaissé, défoncé par d'autres baises, un tourne-disque. Love me tame, la peau des cuisses s'enroule dans une longue écharpe. Le nylon crisse entre les reins, ceint entre les cuisses.
Je suis dans ses bras, sa respiration est dans mon oreille droite. Mes doigts sont là, et puis là, et encore là. Nous sommes dans le contentement secret. Le rideau se soulève, le rideau se baisse derrière toutes mes pensées. Un rayon de soleil secret pointe entre nos jambes. Nous portons une couverture très légère sur notre corps. Au milieu, il y a une coupure, une séparation, un split, comme une blessure qui se ferme et puis s'ouvre encore et encore. Il est mort, l'amour, elles sont mortes, les amours. Doucement, on souffle, on masse, on s'écarte. Je reviens à moi, elle revient à elle, on se trouve, elle revient à moi. C'est une amie à moi. Elle n'est qu'une femme, et je ne suis rien. Je suis au fond de la rivière, entre les draps, j'entends sa voix très loin. Mes yeux sont vides, elle tremble, elle noie son âme. L'amour est un gosse qui joue au cow-boy. L'amour est un lapin qui grignote une betterave juteuse. Les claques qui se perdent résonnent dans le noir, dans la chambre noire. Nos paupières se gonflent, rougissent, suppurent. C'est l'amour. Je me demande si je l'aime et l'émotion est soudaine. Puis je me referme, bivalve sur ses reins, sa taille entre mes mains. Elle m'attire sur son visage, elle pose les doigts, elle soulève la poitrine. Je palpe, les yeux s'humidifient, et le reste aussi. Le désir chatouille la tête. Le divan de cuir est plus fatigué que nous, il est toujours là, avec ses taches d'amour. Dans un coin du bar, les mains se tâtonnent sous la table. Les ampoules électriques grossissent, fascinent, les lunettes s'entrechoquent, le trouble gagne, la tension règne, les humeurs s'en mêlent. Je suis debout, je rédis jusqu'au bout, je tiens seul. Non, je ne tiens pas seul. Je suis un homme assoiffé. À la fin, il y a de la musique encore de Love Me Tender. Un rire rauque, elle est reine. Ses cheveux ont des reflets d'alcool. Les derniers vers 2 heures du matin. La nuit absorbe les crises et les essoufflements. Je baisse les yeux, je ne me contrarie plus. Nos regards se voilent. Nous respirons en fermant les yeux. Je m'absente et je reviens. Elle m'ouvre la porte et m'embrasse. Notre œil est expert, nos doigts. Le tourment ancien tourne en rond et est aspiré dans le siphon du temps. Nous sommes les amoureux de longue conservation. Notre nez, nos lèvres se partagent des morceaux d'ADN. Les yeux archivés. Les cœurs palpitants sont enfilés sur la pique à brochettes de l'amour. Nous croyons qu'il y a quelque chose.